Il y a bien longtemps, au cœur du royaume Nzebi, régnait la puissante reine Lemono. Son nom était craint et respecté dans toutes les contrées voisines. Elle était dotée d'une beauté envoûtante, d'une intelligence redoutable et d'une force qui imposait le respect. Cependant, derrière ce masque de perfection, Lemono cachait un cœur empli d'orgueil, de jalousie et de cruauté. Elle ne faisait confiance à personne et méprisait tous ceux qui osaient la contredire. Seule sa fille Kundi, une jeune femme douce et gracieuse, trouvait grâce à ses yeux. Elle représentait pour Lemono la seule personne digne de son amour. Pour elle, la reine était prête à tout, même à manipuler le destin. Elle refusait de la voir faiblir ou dépendre d'un homme, car dans son esprit, les hommes n'étaient que des traîtres et des faibles. Un jour, un prince d'une contrée lointaine arriva au royaume Nzebi. Son nom était Esoba, et il était à la recherche d'une épouse. Sa prestance, sa noblesse et ses manières séduisirent toute la cour, mais c'est lorsqu'il posa les yeux sur Kundi que son cœur s'enflamma. La jeune femme, curieuse et innocente, fut immédiatement attirée par lui. Le prince demanda alors la main de Kundi à la reine Lemono. Cette dernière hésita, mais après réflexion, elle accepta. Elle voyait en Esoba un bon parti pour sa fille, un homme qui pourrait renforcer le prestige de son royaume. Mais elle ignorait une chose essentielle, Esoba n'était pas un simple prince. C'était un sorcier, un être doté d'un pouvoir ancien et terrifiant. Son charme n'était qu'une illusion, et son amour pour Kundi n'était pas sincère. Il avait jeté un puissant sort sur elle afin qu'elle l'aime aveuglément et le suive sans questionner. Le jour du mariage arriva. La cérémonie fut somptueuse, et le peuple Nzebi célébrait l'union avec faste. Mais dès que les festivités prirent fin, le prince emmena Kundi loin de sa mère. Il l'installa dans son palais ténébreux, perdu dans une contrée inconnue. Une nuit, alors que Kundi dormait paisiblement, Esoba se tint près d'elle et murmura « Ma belle colombe, il est temps pour toi de révéler ta véritable nature. » Avant qu'elle ne puisse réagir, il leva les mains et prononça une formule magique. Un vent glacé s'éleva dans la chambre, et le corps de Kundi se mit à se recroqueviller, à se plier, à se transformer. En un instant, elle n'était plus une femme, mais une colombe blanche. Horrifiée, elle battit des ailes et tenta de parler, mais seuls des roucoulements désespérés sortirent de son bec. Le prince éclata de rire et déclara « Tu es mienne désormais. Tu ne t'envoleras jamais loin de moi, car tu as oublié qui tu étais. » Le sort qu'il avait jeté sur elle ne se contentait pas de la transformer en oiseau, il lui avait effacé la mémoire, lui faisant croire qu'elle avait toujours été une colombe. Lorsqu'elle apprit la trahison d'Esoba, la reine Lemono entra dans une rage incontrôlable. Son amour pour sa fille dépassait tout, et elle n'acceptait pas de la perdre ainsi. Sans attendre, elle rassembla son armée et partit en guerre contre le sorcier. Après plusieurs jours de voyage, elle arriva devant le palais maudit d'Esoba. Déterminée à libérer Kundi, elle défia le prince en duel. Le combat fut d'une rare violence. Esoba utilisa sa magie noire, lançant des éclairs et des illusions, mais Lemono était une guerrière hors pair. Son épée fendait l'air avec puissance, et elle finit par blesser le sorcier grièvement. Dans un ultime effort, elle arracha son bâton magique, croyant ainsi lui ôter son pouvoir. « Rends-moi ma fille !» cria-t-elle. Elle se précipita vers la colombe blanche perchée sur un arbre et la prit dans ses mains tremblantes. Son cœur de mère battait à tout rompre. Elle pointa le bâton vers l'oiseau et récita la formule inverse. Mais rien ne se produisit. La colombe resta une colombe. Esoba, malgré sa blessure, éclata de rire. « Tu es bien naïve, reine Lemono. Je ne l'ai jamais transformée en oiseau. Je lui ai seulement fait croire qu'elle en était un. » Lemono sentit son sang se glacer. « Que veux-tu dire ?» demanda-t-elle d'une voix tremblante. « Pour qu'elle redevienne humaine, elle doit retrouver sa mémoire et m'aimer de nouveau. » Lemono comprit alors qu'elle avait perdu sa fille à jamais. Dévorée par le désespoir, elle hurla et leva le bâton magique contre Esoba pour l'anéantir. Mais le bâton était encore lié au sorcier. Ressentant l'agression, il se retourna contre elle. Un éclair jaillit et frappa Lemono de plein fouet. Son corps se pétrifia, ses membres devinrent rigides, sa peau se durcit, et en un instant, elle se transforma en un arbre noirci, sans feuilles ni fruits. Esoba, victorieux, s'échappa avec la colombe, qui ne se souvenait de rien. Depuis ce jour, une légende Nzebi raconte que, quelque part dans la forêt Nzebi, un arbre solitaire se dresse encore, pleurant des larmes de sang lorsqu'il entend le chant d'une colombe. C'est l'arbre de la reine Lemono, figé pour l'éternité, condamné à souffrir à jamais pour son orgueil et son amour aveugle. Quant à Kundi, elle vole toujours à travers les cieux, sans savoir qu'elle fut un jour une femme, et que,
Loin, dans la forêt, un arbre l'appelle en pleurant.